Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене тӳрӗ эфирта хуравларӗ. Республикӑри 8000 ытла ҫамрӑк паян патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытрӗ. Пӗрремӗшӗ вырӑс чӗлхипе пулчӗ. 75 ҫулти Анатолий Силовӑн пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Ҫулталӑклӑха Сингапура кайма хатӗрленет вӑл. Унччен вара пилӗк картина вӗҫлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен наци радиовӗнче пӗрремӗш хут уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Вӑл радиоитлекенсен ҫывӑх ҫыннисене хуравларӗ. Ик эрне хушшинче 900 ытла ыйту пухӑнса кайнӑ. Пурне те эфирта пӑхса тухса ӗлкӗрмерӗҫ пулин те, малашне вӗсемпе вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем ӗҫлӗҫ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ радиоитлекенсем. Чӑваш Уҫӑ калаҫу шӑп 12 сехетре пуҫланчӗ. Тӑхӑрҫӑ ыйтуран 20 ытларахӑшӗ ҫеҫ янӑрарӗҫ пулин те, вӗсене Михаил Васильевич шута илме, кӑлтӑкӗсене май пур таран кӗске вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Юхӑннӑ кивӗ хваттертен ҫуртран куҫасси, Коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫитменлӗхсем пирки кӑсӑкланакансем чылайӑн пулчӗҫ. Социаллӑ тата коммерци майӗпе килӗшӳ туса хваттерпе тивӗҫтерекен программӑсен малашлӑхӗ те канӑҫсӑрлантарать. Эфира шӑнкӑравласа ҫитекенсенчен ытларахӑшӗ вара ӗҫ ветеранӗ ята илме ӗҫ стажне кӗскетме ыйтрӗҫ. Юнашар регионсенче, Чулхула регионӗсенче хӗрарӑмсене 35 ҫултах ӗҫ ветеран ятне параҫҫӗ. Пирӗн пулать-ши вӑл? Хӑҫан пулать-ши? Чӑнахах та эпир халӑх ыйтнипе ветеран званине ҫӗнетсе ҫынсене пама пуҫларӑмӑр. Йышӑннӑ йышӑнӑва эпир тӗрӗс-тӗкел йӗркелесе майласа пытӑмӑр. Хӗрарӑмсене 35 ҫул ӗҫ стажӗ пур пулсассӑн, арҫынсене 40 ҫул ӗҫ стажӗ пур пулсассӑн, эпир хирӗҫ мар, хамӑр пурнӑҫра, хамӑр ӗҫре ҫак ветерансене ӗҫ стажне илсе ҫак ветеран ятне памашкӑн, хирӗҫ мар тесе каласшӑн. Укҫи-тенкипе йӗркеллӗ сапатшапӑр пулсассӑн, ҫак йышӑнӑва эпир йышӑнма пултаратпӑр. Кӑна эп шантарса калатӑп. Географи тӗлӗшпе сӑнасан Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Етӗрне хулисенчен, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Красноармейски, Елчӗк, Патӑрьел, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ, Элӗк, Комсомольски районӗсенчен уҫӑ калаҫӑва итлекенсем, шӑнкӑравлакансем пулчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те Чӑваш Ен наци радио эфирӗнче кварталта пӗр хут ҫавнашкал тӗлпулу ирттерме шантарчӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш Ен правительстви ыйтнипе вырӑнти суд йышӑнӑвне республикӑн Аслӑ сучӗ ҫӗнӗрен пӑхса тухнӑ. Сӑмах Муркаш районӗнчи ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр лаптӑкӗсене пӗр организаци саккуна пӑсса йӳнӗ хакпа туянни ҫинчен пырать. Ӗҫ-пуҫ 2007 ҫулхи декабрь уйӑхӗнче Муркаш районӗнчи Катикасси ял тӑрӑхӗнче пулса иртнӗ. Район администрацийӗ коммерциллӗ пӗр организацие 118 гектар ҫӗр лаптӑкне 49 ҫуллӑха арендӑна панӑ. Виҫӗ ҫул иртсен ҫак фирмӑпах тепӗр килӗшӳ тунӑ. Ун тӑрӑх район ҫӗр лаптӑкне хальхинче 1 миллион та 800 пин тенкӗпе сутнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ паянхи ларура ҫӗр республикӑн тӗп пуянлӑхӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа ӑна лайӑх пӑхса тӑрас, унӑн пулӑхлӑхне ӳстерес тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. 2010-мӗш ҫулта саккуна пӑснӑ тӗслӗх сахал мар пулнӑ. Предпринимательсем ҫӗр лаптӑкӗсем сутса хӑй вӑхӑтӗнче пуйса юлнӑ. Вӗсемпе халӗ тӗллевлӗ усӑ курмаҫҫӗ. Чылай ҫӗрте ҫум курӑк чашкӑрать. Хӑш-пӗр муниципалитет вара ҫӗр лаптӑкӗ ҫителӗксӗртен инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртеймест. Михаил Игнатьев республика харпӑрлӑхне каялла тавӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкне ҫитес вӑхӑтра Шупашкар хулинчи тата Муркаш районӗнчи нумай ачаллӑ ҫемьесене парас пирки каларӗ. Канашлура бюджет ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗҫ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков хыснара пӗлтӗр федераци бюджетӗнчен куҫарнӑ, анчах халӗ те усӑ курман пӗр миллиард ҫурӑ ытла укҫа юлнине асӑнчӗ. Ӑна ҫывӑх вӑхӑтра тӑкакламалла. Республика Пуҫлӑхӗ федераци бюджетӗнчен хушма укҫа ҫитес шанӑҫ пуррине каларӗ. Ӑна бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шалӑвне ӳстерме ярӗҫ. Ҫапла майпа вӗсен вӑтам ӗҫ укҫи часах 20 пин тенке яхӑн ҫитмелле. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкарта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи коммунистсем икӗ кунлӑх семинар-канашлӑва пуҫтарӑнса парти ҫинчи кулленхи ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ. Унта хутшӑннӑ Раҫҫей Патшалӑх Думинчи коммунистсен партийӗн фракцийӗн ертӳҫи Геннадий Зюганов пресс-конференци ирттерчӗ. Компарти ертӳҫи шухӑшӗпе паян ҫӗршыв экономики аталанас вырӑнне каялла кусать. Ачасемпе ватӑсем нушаллӑ пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та коммунистсем лару-тӑрӑва йӗркене кӗртмешкӗн хӑйсем енчен. Аталану ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Ӑна вӗсем халӗ Чӑваш Енре парти хастарӗсемпе пӗрле сӳтсе явнӑ. Раҫҫей коммунисчӗсен ҫулпуҫӗ яланхиллех ытларах хальхи влаҫа вӑрҫрӗ. Бюджет политикине тӗрӗс мар йӗркеленӗшӗн, ял хуҫалӑх министерствине хальхи ҫӗнӗ условисенче ӗҫлеме пӗлменшӗн, вӗрентӳ министерствине те реформӑсемшӗн сӑмах тиврӗ. Паян пирӗн республикӑра та пӗтӗм Раҫҫейри пекех 11 класс пӗтерекенсем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытма пуҫланӑ, хальхинче вырӑс чӗлхипе. Ӑна математика пекех пурин те тытмалла. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ майӑн 27-мӗшӗнчен тытӑнса июнӗн 19-мӗшӗччен пырать. Ҫав тӗллевпе республикӑра экзаменсем памалли 42 пункт уҫнӑ. Тӗрӗслев витӗр кӑҫал 11 класс пӗтерекен 7000 те 809 ҫамрӑк, колледж техникумра вӗренекен 127 студент тухмалла. Унсӑр пуҫне экзамен паракансен йышӗнче иртнӗ ҫулсенче вӗренсе тухнӑ 431 ҫамрӑк пур. Пӗтӗмпе 8400 ҫынна яхӑн. Пирӗн республикӑра кӑҫал экзамен йышӑнакан классенче икшер видеокамера вырнаҫтарнӑ. Шкул коридорӗсенче вара саккӑр таранах. Экзамен ыйтӑвӗсене хуравлама кӑҫал ҫур сехет ытларах хушса панӑ. Енчен те чи пӗчӗк балл пухаймасан, кӑҫал вӑл 36, июнь вӗҫӗнче тепӗр хут экзамен тытма май параҫҫӗ. Паян вырӑс чӗлхи панӑ хыҫҫӑн яш-кӗрӗмӗн патшалӑхӑн тепӗр экзаменне июнӗн виҫҫӗмӗшӗнче математикӑпа тытмалла пулать. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Ҫулсерен май уйӑхӗн юлашки кану кунӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарсем хӑйсен тӗп уявне Химиксен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чаплӑ уява вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Химиксен кунӗ Ҫӗнӗ Шупашкарсемшӗн хула уявӗнчен те пӗлтерӗшлӗрех. Республикӑри чи пысӑк предприяти пулмасан Шупашкарӑн ҫум хули те пулмӗччӗ-ҫке. Ҫавӑнпа ача-пӑча та ӑна хаваспах кӗтсе илет. Пурте вӑл кун урама уявлама тухаҫҫӗ. Ҫурт ҫумӗсенче, кил таврашӗсенче юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Ку пирӗншӗн питӗ пысӑк праҫник. Ҫӗнӗ Шупашкарти хими завочӗ самый паллӑ завод. Ҫавӑнпа Ҫӗнӗ Шупашкарти халӑхсене пурне те ҫак праҫник ячӗпе саламлас килет. Ырӑ сывлӑх, кӑмӑлӗсем уҫӑ, сывлӑхӗсем ҫирӗп пулччӑр пурин те. Химпром паянхи куна ҫӗршывра чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Ӳсӗмӗ, паллах, унта ӗҫлекенсен тӑрӑшулӑхӗнче. Унта ҫемье йӑхӗсем те чылай. Уявра вӗсене парнесемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Предприяти кӑларакан продукцие Раҫҫейри регионсенче ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те хаклаҫҫӗ. Кашни виҫҫӗмӗш тавара хими отраслӗнче кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире ҫак уявпа чун-чӗререн саламлатӑп, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Юлашки ҫулсенче Химпромра инноваци мелӗпе ӗҫлекен предприятисем те уҫӑлчӗҫ. Майӗпен социаллӑ никӗс шайӗ аталанса пырать. Республикӑра хула калӑпӑшӗпе Шупашкар хыҫҫӑн тӑрать пулин те, экономикӑшӑн унӑн пӗлтерӗшлӗхӗ вара пӗрре те кая мар. Алексей Иванов, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов, Республика. Халӗ культура хыпарӗсем. Шупашкарта йышлӑ мар халӑхсен кинематографне халалланӑ Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль вӗҫленчӗ. Ӑна йӑлана кӗнӗ йӗркепе Чӑваш драма академи драма театрӗнче чаплӑ лару-тӑрура хупрӗҫ. Ытти халӑхпа пӗрлех кинофестиваль ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетмешкӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мӑшӑрӗпе хутшӑнчӗҫ. Хӑнасене, куракансене тата, паллах, йӗркелӳҫӗсемпе актерсемпе режиссерсен ушкӑнне саламланӑ май вӑл фестиваль пӗлтерӗшне пысӑка хурса хак пачӗ. Унта хутшӑнакан фильмсем пирӗн халӑхсен пӗрлӗхне, ӑс-хакӑл тата культура пуянлӑхне упрама пулӑшаҫҫӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев ҫирӗплетнӗ киноискусствӑра гражданлӑхпа патриотизм темине ҫутатнӑшӑн ятарлӑ приза Шупашкар кинофестивалӗн президентне Карен Шахназарова пачӗҫ. Шел, паллӑ актер парне илме хӑй килеймен. Гран-прие вара Георгий Параджановӑн «Все ушло» фильмӗ тивӗҫрӗ. Жюри председателӗ Татьяна Яковенко ҫӗнтерӳҫӗ пирки никамӑн та иккӗленӳ пулман тесе палӑртрӗ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Ӳркенмен ӑста пулнӑ теҫҫӗ. Тӑрӑшуллӑ ҫыннӑн пур ӗҫӗ те ӑнса пырать. Шупашкарта пурӑнакан Анатолий Силов мӗн ачаран ӳкерме кӑмӑллать. Ылтӑн алӑсем ӑна укҫа ӗҫлесе илме те пулӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах кашни картинӑнах вӑл чун ӑшши парнелеме тӑрӑшать. Пултарулӑх ҫыннисем юбилейӗсене шавлӑн ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑх пӗлтӗр, куртӑр. Вӗсем пур, ӗҫлеҫҫӗ, пултарулӑхӗ иксӗлми. Анатолий Силов ӳнерҫӗ вара 75 ҫулхи каҫалӑк урлӑ сӑпайлӑн та шӑппӑн ҫеҫ утса каҫнӑ. Унӑн хальхи тӗп канӑҫсӑрлӑхӗ – ҫавра ҫулне мӗнле палӑртасси мар ҫак картинӑна ӳкересси. Виҫӗ династи вӑхӑчӗ ятлӑ вӑл. Ӗҫе хӑвӑртрах вӗҫлес тӗллевпе ҫуралнӑ кунне вӑл тӑванӗ-хурӑнташӗсемпе кӗтсе илмен, кунӗпех мастерскойӗнче тӑрӑшнӑ. Ман пурнӑҫра тем те пулса, эп по-разному пурӑнса. Питӗ нумай неприятности пулса. Манӑн юлташсем школӑра 14 ача пӗтертӗмӗр школа 7 классов, да? Никам та ҫук. Эп инҫех юлнӑ. А эп еще хочу пӗр 15-20 ҫул ӗҫлемешкӗн. Анатолий Александрович тӗнче ҫынни. Унӑн ӗҫӗсем нумай куравра пулнӑ. Ӳнерҫӗ ҫичӗ ҫул Украинӑра пурӑннӑ. Унта чылай ӗҫпе палӑрнӑ. «Запорожские казаки» палӑкшӑн вӑл Тарас Шевченко ячӗллӗ преми лауреачӗ. Швеци, Непал, Турци университетӗнче студентсене илеме курма, хаклама вӗрентнӗ. Халӗ ӗнтӗ чылайӑшӗ хӑйсем чӑн-чӑн ӑста пулса тӑнӑ. Лайӑх художник ӗмӗр тӑршшӗпех ӳкерме вӗренет теҫҫӗ. Ҫапла майпа Анатолий Александровичӑн ӗҫӗсем ҫулсерен пуянланса, вӑйланса пыраҫҫӗ. Унӑн кашни картини хӑйне евӗр. Ӳнерҫӗсен ӗҫӗ тупӑшлӑ мар пулин те пурнӑҫне Анатолий Силов пултарулӑхпа ҫыхӑнтарма иккӗленсе тӑман. Вӑл пӗрмай шыравра, алӑ ҫинче яланах ҫӗнӗ мел тупма тӑрӑшать. Ҫак тӗллевпе тӗрлӗ литература туянса хӑй тӗллӗн вӗренсе пырать. Анатолий Александрович нихӑҫан та пӗрешкел картинӑсене ӳкермест, яланах ҫӗнӗлӗх кӗртме тӑрӑшать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗскер тӑван тӑрӑхне те манмасть. Ентешӗсене нумаях пулмасть 25 картина парнеленӗ. Хӑнана час-часах кайса ҫӳрет. Ачалӑхӗ йывӑр пулсан та ҫав вӑхӑта вӑл йӑл кулса аса илет. Питӗ йывӑрччӗ. Ялта вӗт ун чухне пирӗн пысӑк ялччӗ, но пӗр художник та ҫуккӑ чӑн та. Вот ҫавӑн пирки вот Краскӑсем питӗ йывӑр пулса тупмашкӑн ходсем ҫуккӑччӗ, школа ҫӳремешкӗн ходсем, тетрадьсем даже ҫуккӑччӗ. Какие-то амбарные книжки старые, какие-то бумаги оберточные такие какие-то бумаги находил. Вара ҫав ходсенче ӳкерсе ҫӳренӗ. А вӗренме тоже ниҫта та вӗренмелле. Шупашкара ҫӳремешкӗн питӗ инҫе 20 ҫухрӑм, 20 ҫухрӑм. Пӗрре килсе карӑм эп кунта Шупашкара. Знаете, обувьсем ҫуккӑччӗ тоже ҫӑпатапа. Ҫӑпати пока кунта Шупашкара килтӗм и калакарӑм, ҫӑпата ман уже Ирпе мана шкула каймашкӑн ҫӑпати ҫук уже. Анатолий Силов ӗҫӗсене Чӑваш Енпе Раҫҫейре ҫеҫ мар, Германире, Францире, Италире иртекен куравсенче те курма пулать. Вӗсенчен чылайӑшне вӑл икӗ томлӑ кӗнекене кӗртнӗ. 250 экземпляр кӑларма Китай ҫӗршывӗ пулӑшнӑ ӑна. Анатолий Александрович 90-мӗш ҫулсенче ҫӗре яхӑн кавир ӳкернӗ. Вӗсене сутса Мускавра тата Тула облаҫӗнче икӗ хваттер туяннӑ. Укҫан тепӗр пайне банка хунӑ. Анчах унран уссине курайман. Гобелен космонавты социалистических стран ҫав гобеленшӗн питӗ нумай укҫа тӳлерӗҫ. Эп ӑна ходом банк аяр, аяр лопнул. Халь вот темиҫе ҫул анчах укҫасем чуть-чуть пур. Анатолий Силов кӑҫал сентябрь уйӑхӗнче Сингапура ҫулталӑклӑха кайма палӑртать. Унччен унӑн пилӗк картина ӳкерсе пӗтермелле. Пурӗ вара ют ҫӗршыва, Китай культурине сӑнланӑ 85 ӗҫ илсе кайӗ вӑл. Кунта эпир школа, детская художественная школа уҫасшӑн. Ман пире просит. Вара документсене, программисене халь тӑвап. Анатолий Силов ҫулсеренех ҫынсене тӗлӗнтерме мӗн те пулин ҫӗнни шухӑшласа кӑларать. Ватӑлма васкамасть вӑл, ҫынсене ытларах савӑнӑҫ парнелесчӗ тесе тӑрӑшать. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Хаклӑ ентешӗмсем, эпӗ Игорь Поручиков ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.